Soy José Castaño, osteópata, y vamos a hacer hoy una sesión de manipulación global total en esta etapa de desconfinamiento, fase cero aún en España. Estamos en España aquí, Barcelona, y bueno, vamos a ver, vamos a potenciar el sistema inmune y sobre todo que el sistema pulmonar respire a tope. ¿Empezamos? ¿Te pones boca abajo, por favor? Muy bien. Ponemos las manitas aquí. Perfecto. Sí que es cierto que tiene un cierto grado de escoliosis, ¿vale? Pero son muy pocos grados, tampoco son patológicos. Toma aire, por favor. Soltamos. Muy bien. Voy a ponerlo aquí. Está perfecta, no hay ninguna dismetría, o sea, la escoliosis está totalmente compensada. Toma aire con fuerza. Muy bien. Ok, vuelves a tomar aire con fuerza. Soltamos. Vale. Curioso, ¿eh? Sí. Toma aire. Soltamos. Otra vez. Y soltamos. Muy bien. ¿Qué es primera visita osteopática que haces? La primera. Qué guay, qué bien. Maravilloso. Buena experiencia, ¿eh? Sí, si no te impresiona demasiado el crack, esto es de lo mejor que hay. Me caso con la osteopatía. Toma aire, soltamos. Muy bien. Soltamos. Se nota que corres, ¿eh? ¿Sí? Que hay una capacidad torácica muy, muy, muy buena, ¿eh? Una expansión pulmonar. Toma aire. Soltamos. Wow. Vuelve a tomar aire con fuerza. Soltamos. Otra vez, con fuerza, con fuerza, con fuerza. Soltamos. Muy bien. Y una última. Soltamos. Muy bien. Hazme una cosa, por favor. Así como estás, dobla las rodillas, las dos. Levantamos el culete abajo y estiramos piernas. Bien.
Bien. Toma aire con fuerza. Soltamos. Bien. Otra vez. Hinchando el tórax. Muy buena. Soltamos. Venga, y último. Perfecto. Volvemos a tomar aire. Soltamos. Venga, con fuerza. Arriba, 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 arriba. Perfecto. Soltamos. Y última. Muy bien. Perfecto. Esta la estiramos. Y esta la doblamos. Tienes un poquito boca arriba, un poco de dismetría de las piernas. Tienes la pierna derecha más larga o la izquierda más corta. Vale. En tu caso, por cómo se mueven las caderas, es la cadera, tu ilíaca izquierda, la que está posteriorizada, provocando una pierna corta. Y boca arriba. Muy bien. Doblamos las rodillas, levantamos el culete, abajo, estiramos. Lo que yo decía. Claramente. Wow. Qué dolor. Vale, ahora me gustaría que aprietes para adentro tan fuerte como puedas. Muy bien. Que ha crujido ahí. Joder. Bueno. Qué- ¿Eso lo has visto nunca esto? No miras mi canal de YouTube. Qué fuerte. Levantas la cabecita. No tengo Vale, internet vale, en bajamos. Muy bien. Muy bien. De acuerdo. Ya lo ves. Hago una tracción. Esta manipulación alinea la primera cervical y la última lumbar. Vale. Es una pasada. ¡Hola! ¡Hola, tío! ¿Qué ha pasado? Potote. Es increíble. Qué heavy. Da un estímulo vasculonervioso y encima lo que cruje en sí, puede ser que haya alguna, pero en sí no es la articulación, es la médula espinal dentro del tubo neural. Joder. Es una pasada. O sea, lo sientes más tú que nosotros, el crack. Muy bien. Vuelve a tomar aire con fuerza, hinchando el tórax, como si fuera un globo, y soltamos. Otra vez, como un globo. Más, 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 más. Soltamos. Muy bien. Última. Wow. ¿Te has tragado la lengua? No. Bien, bien. Muy bien. Ahora, poco a poco, por favor, nos sentamos mirando a la cámara mismo. Ya está bien. Muy bien.
Me gustaría, por favor, que te pongas aquí, mirando para allá. Un poco más atrás. Vale, suficiente. Yo tengo que hacer una de torsión, porque si no aún... Vamos aquí y aquí. Vale, primero nos caemos un poco hacia la izquierda, tu izquierda, de acuerdo. Y ahora solo... Muy bien, y baja brazos. Toma aire. Nos ponemos de pie, por favor. Vamos. Aquí al medio. No, es para que tú te... Ya está, ya te he hecho. Mírame, compruébate, hazte un check-in.